Pasta अनुमानिक pasta semuanya tren sampai pun ini saya di. Body damage. Ini intam kelai. Boro tangi family bo. Tangmani. Niya ni tangmani kai tini kai ang tang kata. Tini tangai di boro payo. Kai biang tangla ni mek kau sabia. Mana hok ni pai kita. Nogo family ta. Kai no kai garing kai ang sesong ngana bo se nogo tangkang kai ang payo kata. Iko pai kai korok sama le pai kata ta orok ketai. Kutimal pai kita. Thai maya borok dodo nugoi ang. Tama arok ani bakatong thoya ta aro bo ani phaina musung tong ta ani bakatong thoya bakatoi tong ta garini ngai to phaimane o hatani simi borok dodo nu hore ta mung kha aro borok nei haing ketina ani bakatong thoya ing tong tok phe kai yang bang phayo bo yang pang Swag dene. swag nunggo a swag numa am ting nai Tini swag nung jak dene. nungai thango ni sawo bo ja o paran borok saman ta bo di borok te bini khorang khara no go ni sawo Ngai nogo tangi tuang nungi pang kata bo. Emne huk ni bade nok ta cham khai. Huk chimi da khai. Huk khayo aro phanto bari betong aro no. Phantor bota. Cerai rok prabuse. Cerai rok. Rok bore ko tham kai tha. Kusuma sa tong. Ike emne nong paran mung khatamu. Birgudas. Emne thine ni mung khatamu. Ni bosai ni mung. Mongol Chandra. Boys rok busung khna. 550 rok khna. 550. Emne sayung ke boro kun daw doktor tong. Kaya. Sai chung no. Iko hari ni tenan phaina ni salai ta boy. Saring tren bai freja ko ni khna kata. Obono khna. Kaita saro. Charta saro kong kha. Ngai orore borok bo bisi kering kai nok gana bo ingjang kai ba tebu nok dia ta boy. Sab khai ke. Sasung mung khna ni babi ota. Sasung ta. Okay. Borok tong khanawo ina sakya kaisa chini paran borok mongol rupini hinai train accident mani abo khanawo chung na khlai mani besorong khana boni अनुमानिक boy 51 Bo parane para angka to Birgudas ni ga je spot maja angka gan thanam dia ni thaiman train ke bo train bodai saka dikini phekana telemora bakak ni aba ha nge police kak sok phejak data bo police sok phejak